يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد. يا حبيب الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, моаршал да шуга, эфире я Даьла Элчана, صلى الله عليه وسلم, вахарах лаьца программа. Даьла къахетамца, цун суннатаца мел дувзаденна дола хӀама хьадувцаш, цун вахара наькъа хьабелгалдеш, вай беркате хьаьша ва МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Ӏабдул-Мажид, ер болх хьаболабелча царна дуккхача наха чӀоагӀа баркал оалаш, къаьстта хьога из ала яхаш, дукха васкеташ даьд, къахетам болаш Дала маьлехь долда хьа, Дала беркате долда хьа укхаза вар. Ӏабдул-Мажид, дӀаяхача программага вай хьоахабаьбар пайхамара даь-воша, صلى الله عليه وسلم, Абу ТӀалиб. Къаьстта из Абу ТӀалиб аьлар, цу Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, ший воӀал, ший дезал чӀоагӀа из Даьла Элча боча хинна кхеваьв цо, аьнна. Цхьабакъда цу Абу ТӀалиба кхалхар царна Даьла Элча гӀайгӀане хилар, мишта хилар цун кхалхар, белгалде вайна. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد ذي الخلق العظيم وعلى آله وصحبه الطيبين والطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, дин кхайкаде волавенна 10 шу даьннача хана, из я-кх Даьла Элчанна, صلى الله عليه وسلم, 50 шу даьнна ха я-кх из, Абу ТӀалиб кхалхав. ТӀаккха яхача передачашка вай белгалдир-кх, тӀеххьара кхо шу Къурайш тайпано из Абу ТӀалиб, цун цӀен нах, ХӀашим дезал, иштта МуттӀалиб дезал хоадабаь, кхо шу ха яьккхай цар, аьнна. Цу шерашкахьа Абу ТӀалиба чӀоагӀа хало а, чӀоагӀа бала Ӏайшаб цо. ТӀаккха 10-лагӀа долаш дола шу дӀадоладенна мухьаррам бетта чухьа, уж цу Къурайш тайпан юха хьахеттаб. Цул тӀехьагӀа ши-кхо бутт балехьа Абу ТӀалиба кхалхар хиннад. ТӀаккха иштта Абу ТӀалиб кхалхачул тӀехьагӀа ши-кхо бутт баьннача гӀолла Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, тешаме йолаш, цун дика новкъост хинна йолаш йола цун фусам-нана Хадижат дӀакхалхай Рамадан бетта чухь. ТӀаккха Хадижат кхалхалехьа ши-кхо бутт хьалха кхалхав Абу ТӀалиб. ТӀаккха шаккхе Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, боккха ши оагӀув хиннаб. Уж шиъ дӀабалар Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа боккха бала, йоккха гӀайгӀа хиннай цунна, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, Ӏамул-хьузн аьнна цӀи тиллай цу шера. ТӀаккха из фу яхар да, Абдул-Мажид? Ӏамул-хьузн яхар гӀайгӀане шу аьнна маӀан да цун. ГӀайгӀан шу аьнна маӀан да цун. ТӀаккха из Абу ТӀалиб, из кхалхача хана, цига Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, тӀа а ваха, чӀоагӀа дехар дир йоах Абу ТӀалибага: «ХӀай Абу ТӀалиб, لا إله إلا الله ала. Цкъа из لا إله إلا الله Ӏа оале нагахьа санна, кхоана къематдийнахьа аз Даьлагара вехаргвар хьо. Аз Даьлагара жожагӀатена воаккхаргвар хьо, хӀай са даь-воша. لا إله إلا الله ала», яхаш, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дехьа оагӀорахьа, уж Маккан кераста нах цу Абу ТӀалиба тӀа а баьхка: «ХӀай Абу ТӀалиб, вай даьша лелабаь болаш бола дин, вай даьша лелабаь болаш бола никъ бита воалл хьо, хӀай Абу ТӀалиб», яхаш, цар низ а беш, Абу ТӀалиб кхы хьагучахьа иман ца дуллаш дӀакхалхав из. ТӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, иман ца дуллаш из Абу ТӀалиб кхалха вале, цӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ший царна цо леладаь долаш дола гӀулакх диц а даь дац, даиман из хьоахавеш хиннав цо. Ӏабдул-Мажид, хӀанз цхьа деша со юкъе эхкхе, дӀа хьалха хьоадар-кх Абу ЛахӀаб. Из соца чӀоагӀа цо леладаь моастагӀал, из бахьан долаш Дала Къуръан аят доссадаьдар, цунна хургдола Ӏазап белгалдеш. ТӀаккха цу къамаьлага оалар, къематдийнахьа цунна Ӏазап кӀезига дайдалар бахьан дар, из Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, ваьча ханахьа цо ший лай мукъа этар бахьан долаш. ТӀаккха из миссел Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, дукха везаш лелаваь волаш Абу ТӀалиба малагӀа паргӀато хиннай, иман дилла доацаш дӀакхалха вале? Шеко йоацаш, Абу ТӀалибо баь болаш бола болх, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цо лоравар, Далла гарга цунна гӀовле йолаш, Далла гарга цунна, Даьла оагӀорахьа цо баь болаш бола болх, хам беш хургболаш хилар шийга мичай, Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна, Даьла Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даь-воша Ӏаббаса хаьттар йоах цхьан дийнахьа Даьла Элчанга, Ӏалайхи афдалу ссалату вассалам: يا رسول الله، ما أغنيت عن عمك، فإنه كان يحوطك ويغضب لك. ХӀай Даьла Элча, иззал чӀоагӀа хьо лора а веш, хьона саг тӀакхайдаш вола да из лоацалуш, хьо бахьан долаш эгӀаз а водаш, хьо бахьан долаш дуккхача нахаца моастагӀал а леладеш, иззал боккха оагӀув хинна хьона лаьтта вар-кх из хьа даь-воша Абу ТӀалиб. Хьай цу даь-воша Абу ТӀалиба фу гӀо дир Ӏа цунна, фу гӀо-новкъостал дир Ӏа цунна, аьнна аьлча, цига Даьла Элчано аьлар йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: هو في ضحضاح من النار, из жожагӀатен хьакхингашка кхаччалца йолча цӀера чу хургва из, эггара атта долаш дола Ӏазапага хургва из. لولا أنا لكان في الدرك الأسفل من النار. Со хинна вецаре-м, Дала со бахьан долаш из Ӏазап дай даь Дала, аттача Ӏазапе из нийсваь вецаре-м, жожагӀатен эггара лохе болаш бола, эггара халагӀа бола, эггара доккха Ӏазап долаш дола кӀоаг чу хургвар из. Цхьаькха а хьадис да доагӀаш, шаккхе Бухарис дийца хьадис да: لعله تنفعه شفاعتي يوم القيامة فيجعل في ضحضاح من النار يبلغ كعبيه, аьнна аьлар цо йоах. Кхоана къематдийнахьа аз шафаӀат дергда цунна, аз даь долаш дола шафаӀат пайдана а хинна, цу шафаӀато гӀо-новкъостал даь Дала жожагӀатен эггара атта долаш дола Ӏазап чу нийсве мег из, аьнна аьлар йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха Хадижат яларца, Абу ТӀалиб валарца Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, гӀайгӀане шу ма аьларий из. ТӀаккха из Хадижат яларца цул тӀехьагӀа истий кхийлаб цо, цул тӀехьагӀа масса саг йоалаяьй цо, цу хьакъехьа белгалдий вайна? Хадижат, Даьла раьза хилва цунна, Дала раьза а йойла из, Рамадан бетта чу кхелхай ма аьларий вай из, из кхелхар Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа эшам хиннаб. Даиман из хьоаеш хиннай цо. Ма чӀоагӀа ювц Ӏа из, аьнна хийла Ӏайшата, Даьла раьза хилва, из лоацалуш аьлча: إني قد رزقت حبها, аьле оалаш хиннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Дала из езар деннад-кх сона. Дала из езар деннад-кх сона, хӀана ювцацар аз, аьнна аьлча. Хийла Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ший устагӀа бийначул тӀехьагӀа цогӀара гӀогӀ хьакъоастаде, дале дӀа а дахе, Ӏо хьанехка дӀале из. Хадижата царна хьоашал долаш яр из. Хадижата царна хьоашал долаш яр из, дӀале цунна, аьле оалар йоах Даьла Элчано, Даьла салам. Хадижата гаргало лелаяь болаш бола, нахаца тӀехьа гаргало лелаяь Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цхьан дийнахьа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Ӏайша йолча волаш, наӀара пӀелг техар йоах. НаӀара пӀелг техачул тӀехьагӀа, малув цига, аьнна, Элчано аьлча, Даьла салам хилда цунна, Хала я со, аьнна аьлар цо. Цу Хадижата йиша хиннай Хала яхаш. ТӀаккха Хадижат кхелха ха яьнначул тӀехьагӀа да, Хала я со, аьнна цо аьлча, цун оаз Хадижата оазах тара а енна, цун оаз хьахазарца царна Хадижат дага а еха, اللهم هالة, аьнна аьлар йоах Пайхамаро. Везан Даьла, Хала я-кх из, аьнна. Из Хадижат дага еха. ТӀаккха Хадижатага, Даьла раьза хилва цунна, дийна йоллашехь ялсмален царна кхаъ баьккха хиннаб. Цхьан дийнахьа Жабраил малайко, Даьла салам хилда цунна, Пайхамарга аьлар йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: يا رسول الله، هذه خديجة قد أتت، معها إناء فيه إدام أو طعام أو شراب. ХӀай Даьла Элча, Хадижа я хьона йоагӀаш латташ, бе йоалаш пхьегӀа а йолаш, цу пхьегӀаш даар долаш. فإذا هي أتتك فاقرأ عليها السلام من ربها ومني. Из хьакхаьчачул тӀехьагӀа Даьлера салам-моаршал лелахь цунна. Дала салам-моаршал дайтар аьле, салам-моаршал кхайкаделахь цунга, согара салам-моаршал лелахь цунна, аьле, аьлар йоах Жабраил малайко, Даьла салам хилда цунна: وبشرها ببيت في الجنة من قصب لا نصب فيها ولا صخب. Ялсмала чухь Дала кийчдаь, жовхӀаре а долаш, цхьа хоза цӀа да аьле, кхаъ баккхалахь цунга, Дала цунна кийчдаь. Цу чухь цхьаккха гӀар-тата а доацаш, цу чухь цхьаккха кӀаьда ялар, хало озар а доацаш, цу ялсмала чухь яхар хургда хьа, Дала иштта ялсмален фусам кийчъяьй хьона, аьнна, кхаъ баккхалахь цунга, аьнна, аьлар йоах Жабраил малайко, Даьла салам хилда цунна. Цхьадола цу хьадиса наькъашкахьа Хадижата, Даьла раьза хилва цунна, салам-моаршал юхадерзадир йоах. إن الله هو السلام، وعلى جبريل السلام، وعليك يا رسول الله السلام ورحمة الله وبركاته. Из Веза хинна вола Даьла, ше ва-кх салам, аьнна, аьлар цо. Салам яхар шийца тоам мел боацача хӀаманах цӀенвар, везавар, сий долаш вар, аьнна маӀан да цун. Жабраил малайкана тӀехьа цу Даьлера деза доккха салам-моаршал хилда, из сога хьакхайкадаь волаш вола хьо, хӀай Даьла Элча, хьона а Веза хинна волча Даьлера салам-моаршал хилда, Даьлера къахетам хилба, Даьлера беркаташ хилда, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цу Хадижатаца болаш лоархӀам ше цунца даьккхача цу 25 шерагахьа. 25 шу даьккхад цо. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, из Хадижат йоалаеча хана 25 шу даьнна хиннав, Хадижа 40 шу даьнна хиннай. Цул тӀехьагӀа 25 шу ха яьккхай цар. Хадижат кхалхача хана 65 шу даьнна хиннай, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из кхалхача хана 50 шу даьнна хиннав. Цу 25 шера Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, саг тӀайоалаяь яц цунна, из дӀакхалхачул тӀехьагӀа, Рамадан бетта чу из дӀакхалхай, Шаввал бетта чухь Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, Сауда бинту ЗамӀа яхаш, иман диллача нахах йолаш, тхьовра хьалха иман диллачарех йолаш саг хиннай, из Сауда маьре йоалаяьй цо. Цул тӀехьагӀа цхьа шу даьннача гӀолла, 11-гӀа шера, Шаввал бетта чухь, ший новкъост волаш, ший боккха оагӀув болаш волча Абу Бакр Сиддикъа, Даьла раьза хилва, йоӀ Ӏайшатаца мах баьб цо. Иштта хьайоалаяь яц цо, из хьайоалаяь цунца ваха хиннавац, цу хана Ӏайша кхувш йоагӀаш йиӀиг хиннай, ворхӀ шерага кхаьча. Цунца Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цу Шаввал бетта чухь, 11-гӀа шера Шаввал бетта чу мах баьб цо. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха хьажал, хӀанз даим цу къамаьлашка, хӀанз цу нийсагӀа аьлча, сиратага, историга ладийгӀачул тӀехьагӀа Ӏа зем боаккхар малагӀа да? ХӀанз Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала цунна ялсмале ялац кхаъ баккхар совгӀа, цунца улле лелаш бола асхьабашта, иштта цун истешца, цхьа Даьла къахетамца къаьстта цига из белгалвалар яхаш, цига Дала из васар, цхьа тамашийна хӀанз уйла еча, хьаькъалах чӀоагӀа лоацаш хӀама да-кх из, деций, Мажид? Доккха ниӀмат ма хиннадий из, цудухьа цар хам беш хиннаб цу хӀамаца, Далла хоастам ба-кх, укх заман чухь Дала со нийсваь. Даьла Элчанца, Даьла салам хилда цунна, иман дилла аьнна, Дала сона кхетам бенна, Дала сона иман денна, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, уллув хила аьнна, Дала сона ираз денна аьнна оалаш хиннад цар. Сауда, Даьла раьза хилва, хӀанз вай йийца йолаш йола Сауда, йоккха хиннай из, дӀа тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, кхы истий ма кхийлабий. ТӀехьа тӀайоагӀача замангахьа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, из йита хьежачул тӀехьагӀа, хӀай Даьла Элча, аьнна, аьлар цо, йоах. Ма йитал хьай со, хьа фусам-нана йолаш, яхар а, кхалхар а дезар сона, аз сай аргӀа Ӏайшата дӀалу хьона, аьнна, аьлар цо. ХӀана аьлча Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, фусам-ноаной хилар яхар из царна доккха ираз хиннад. ХӀана аьлча Даьла Элчанна фусам-ноаной хиларца иман дилла мел болча наьха ноаной ба уж. «النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم», йоах Дала Къуръан чу. Ер пайхамар иман диллача наха кхоачара ва из, шоай дегӀа мел а, шоай синоал а кхоачара ва царна из. Иззал кхоачара хила веза царна из. Цу Даьла Элчанна истий иман дилла мел болча наьха ноаной ба уж. Цудухьа Ӏайша, Даьла раьза хилва, зӀамига хиннай-кх, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кхалхача хана 18 шу даьнна мара хиннаяц. Цудухьа Даьла Элчан асхьабаша, Даьла раьза хилва царна, Ӏайшатага шоаш йистхулача хана: «يا أماه, хӀай тха нана», аьле оалар цар. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, кхалхача хана 18 шу даьнна кхувш йоагӀаш йоӀ я-кх из, иззал зӀамига йолаш, «يا أماه», аьле оалаш хиннад цар. Тха нана, аьнна. ХӀана аьлча Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, фусам-нана кхы истий хьакхувла йиш йолаш хиннабац, хиннабий кхыча наха? Хиннабац. ХӀана аьлча иман дилла мел болча наьха ноаной уж хинначул тӀехьагӀа нана маьре йоалае йиш йолаш мичай, «حرمت عليكم أمهاتكم», йоах Дала Къуръан чу. Шун ноаной Дала хьарам баьб шоана. ТӀаккха из доацаш, цул совгӀа Даьла Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, фусам-ноаной Дала хьарам баьб шоана. Из пайхамар кхалхачул тӀехьагӀа цунна истий маьре боалабар шоана тоам болаш дац, йиш йолаш дац, аьнна, Дала Къуръан аят доссадаьд. Ӏабдул-Мажид, а берригаш истий мел хиннаб цун, нийсагӀа аьлча, масса фусам-нана йоалаяьй цо? Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дӀакхалхалца йолаш йола заманга Хадижа, Даьла раьза хилва, эггара керттера, эггара йоккхагӀа йолаш йола фусам-нана хиннай аьнна аьлар вай. Цул тӀехьагӀа Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, болх баьраш 12 саг хиннай уж. Хадижа йолаш берригаш 13 хиннай уж, шиъ царех Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дӀакхалхалехьа дӀакхалхай царех шиъ. ЦаӀ Хадижа я, шоллагӀа яр Зайнаб, Зайнаб бинт Хузайма яхаш хиннай из, Уммул-Масакин аьле оалаш хиннад цох, мискача наьха нана аьнна. ТӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, уж истий болх бар дегӀа безам хьалхабаьккха дацар цунна из, йоах Ӏалимнаха. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, кхалнах дукха безаш хиннав, кхалнахаца безам болаш хиннав, хӀана аьлча оалаш хиннад Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна: «حبب إلي من دنياكم ثلاث», аьле оалаш хиннад цо. Дала шун дуненах кхо хӀама дукха дезадаьд сона. Дала шун дуненах кхо хӀама дукха дезадаьд сона. «النساء», кхалнах, «والطيب», хоза хьаж йоагӀаш йола хӀама, «وجعلت قرة عيني في الصلاة», са бӀаргий тем, са бӀаргий нур Дала ламазгахь даьд, аьле оалаш хиннад цо. Кхалнах дукха безаш хиннаб цун, хӀаьта а кхалнах цун дукха безар, из дегӀа безам Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, эггара тӀехьа лоаттабеш хиннаб, даиманна хьаькъали, кхетами, динни хьаллоаттадаьд Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна. Цудухьа, уж берригаш истий Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, кхоллара хьикмат, бахьан фу хиннад аьлча, дукхагӀа дӀа ший дин кхайкадеш, Дала шийна хьатӀабилла болаш ба, из болх дикагӀа дӀабахийта аьнна. Адама дукхагӀа даькъала де аьнна, адамага дукхагӀа иман далийта аьнна. Къаьстта дӀа ший боккхий моастагӀий болаш болча наьха, цар тайпан, цар гаргара, цар мехкарий хийлаб Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, из маьре йоалаярца, иззал веза волаш волча Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ший йоӀ йоалаярца, е ший веший йоӀ йоалаярца, цун дог хьадоастадалар сатувсаш, дог хьадоастадаь, цо иман далар сатувсаш, цо иман диллачул тӀехьагӀа цунна тӀехьа мел латташ болча наха иман далар сатувсаш, из Дала иштта цо из, уж истий маьре кхоллара бахьан оттадаь, цо дуккхача нахага доакъало кхаьча, дуккхача наха цох пайда баьннаб, дуккхача наха цу тӀа гӀолла иман а диллад. ХӀанз, из цун тешал деш да, из чӀоагӀдеш да Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, йоӀ йолаш цхьа Ӏайша мара йоалаяьр ца хилар, Даьла раьза хилва. ЙоӀ йолаш, цу Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, кхийла болаш бола исташ юкъе 13 хиннай-кх уж еррига, царна юкъе йоӀ йолаш цхьа Ӏайша мара хиннаяц. Ӏайшата, Даьла раьза хилва, цу хӀамаца кураллаш хиннай, доккхал деш хиннад. ДӀахо мел бараш маьре хинна, маьре цӀабаьхка хиннаб. Боккхий болаш хиннаб, из Сауда бинту ЗамӀа йоккха хиннай, иштта Умму Салама йоккха хиннай. ТӀаккха ший дегӀа безам чакхбаккха аьнна, ший дегӀан чаман марзон нагахьа санна цо уж кхийла баларе, къона бараш, хоза бараш, маьре баханза бараш хулба ма барий цо. ТӀаккха вай ма аллара, эггара хьалхара яр Сауда хиннай, шоллагӀа Ӏайша хиннай, Даьла раьза хилва. Ӏайшат цо йоалаяьр, Абу Бакр Сиддикъас, Даьла раьза хилва, ший гаргало чӀоагӀа е аьнна, цхьа бахьан. ШоллагӀа долаш да бахьан, из Ӏайша чӀоагӀа ира кхетам, чӀоагӀа ира хьаькъал долаш хиннай из Ӏайша, Даьла Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа, Даьла салам хилда цунна, цу Даьла Элчан суннатах кхоалагӀа долаш дола дакъа цу Ӏайшата умматага хьахьа кховдадаьдац аьнна, алал иззал Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, суннатах доккха дакъа цу Ӏайшатага гӀолла хьакхаьчад умматага. Къаьстта дӀа цо цӀагӀа леладаь долаш дола гӀулакхаш, цо къайлагӀа леладаь долаш дола гӀулакхаш. Ӏайша чӀоагӀа кхетам болаш хиннай, хьадисаш хьадувцарал совгӀа, цу хьадисашка хьукмаш арадоахаш, фикъхӀан оагӀонгахьа чӀоагӀа хиннай из Ӏайша, Даьла раьза хилва. ТӀаккха фикъхӀан яхар ма? ФикъхӀан оагӀон, да, хьанал, хьарам яхаш йола оагӀонаш ярий, цу оагӀонашка. ТӀаккха Ӏайша йоалаяьй, кхозлагӀа дӀахо бараш Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, Мадинате ше хьавеначул тӀехьагӀа болабаьб цо дукхагӀа бараш, дӀахо бараш. Сауда Макка йолаш, йоалаяьй. Иштта Ӏайшатаца мах бар, Макка чу волча заманга хиннад цун, из маьре хьайоалаяьцанца из вахар, тӀехьагӀа Мадинате из хьавеначул тӀехьагӀа шоллагӀа шера шаввал бетта чу, Бадр гӀазот чакхдаьннад, Рамадан бетта чу, шаввал бетта чу Ӏайша хьайоалаяьцанца ваха хиннав из, кхоалагӀа шера Хаттаба Ӏумара, Даьла раьза хилва, йоӀ йоалаяьй цо, Хьафса, Даьла раьза хилва цунна. Амин. Из цу Ӏумарца гаргало чӀоагӀа е аьнна, Ӏумар, Даьла раьза хилва, из цу ший йоӀага найц дӀаваьнначул тӀехьагӀа, ший йоӀ, мара дӀаваьнна йисачул тӀехьагӀа, хӀаьта Ӏусмана, Даьла раьза хилва, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, найц волча Ӏусмана фусам-нана дӀаяьнна хиннай Рукъайя. ТӀаккха Ӏумар вахар йоах, Даьла раьза хилва, Абу Бакр волча. ХӀай Абу Бакр, аьнна, аьлар цо, са йоӀ Хьафса мара дӀаваьннай, из хьога маьре дӀаетаргьяр аз, Ӏа дӀаюгаргья. ТӀаккха Абу Бакра, Даьла раьза хилва, жоп даланзар йоах. ТӀаккха цох вас хилар Ӏумара, Даьла раьза хилва. Цул тӀехьагӀа Ӏусман волча вахар из йоах. ХӀай Ӏусман, хьа фусам-нана дӀа ма яьннай, са йоӀи Хьафсати мара дӀаваьннав, хьога маьре дӀаетаргьяр аз, аьнна. Цо аьлча, Ӏусмана, Даьла раьза хилва, хӀама юха аьланзар, вас хилар цунна. ТӀаккха цар жоп ца даларан ший бахьан хиннад, укхаза гуш доал вайна из. ТӀаккха Ӏумар, Даьла раьза хилва, хӀама чукъовлаш мича хиннав из, шийна хетар дӀаоалаш ма хиннавий из, Даьла раьза хилва цунна. Пайхамар волча ваха ва, صلى الله عليه وسلم, хӀай Даьла Элча, са йоӀ Хьафса мара дӀаваьннай сайга. Абу Бакрага аьннадар аз из дӀайига хьайна, аьнна. Жоп даланзар цо, вас хилар цунна. Ӏусманага аьннадар аз, Даьла раьза хилва, дӀайига хьайна из, аьнна. Цо жоп даланзар сона, аьнна, аьлча, цига Пайхамара аьннад, عليه أفضل الصلاة والسلام: «ХӀай Ӏумар, хьа йоӀ Хьафсата Ӏусманал дикагӀа волаш вола мар нийсваьв аз. Ӏусмана хьа йоӀал дикагӀа йола фусам-нана нийсъяьй аз. Аз са йоӀ Умму Кулсум Ӏусманага дӀайохийтаргья, Ӏа хьа йоӀ Хьафсат сога маьре хьаетаргья», аьнна, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, из Хьафса хьайоалаяьй Ӏумара. ЧӀоагӀа боккха кхаъ хиннаб цун. Цул тӀехьагӀа цхьан бахьанна тӀагӀолла из Хьафсат йитар нийсденна хиннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ӏуйрийна Джабраил малайк дессар йоах Пайхамар волча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из Хьафсат юхаерзае йоах хьога Дала, юхаерзае аьнна амар ду хьога Дала, из Хьафсат дика саг из хилара, цкъа латта, шозза латта, Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна, сов чӀоагӀа из новкъа хилара. Бусса хиллалца вийлха хиннав Ӏумар, Даьла раьза хилва цунна, цу бийсан Пайхамарца гаргало ший хадара, Даьла шийна эгӀазвахар кхераш. ТӀаккха Хьафсат йоалаяьй цо, цул тӀехьагӀа Зайнаб бинту Хузайма яхаш йоалаяьй цо, из цу шера дӀакхалхай. Цул тӀехьагӀа Умму Салама йоалаяьй цо, Умму Салама йоккха саг хиннай, дезал болаш саг хиннай, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цун мар дӀаваьнначул тӀехьагӀа, Абу Салама яхаш хиннав цун мар, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даь-йиший воӀ хиннав из. Из Абу Салама дӀаваьнначул тӀехьагӀа Умму Салама йолча вахар йоах Пайхамар, Даьла салам хилда цунна. ХӀай Умму Салама, сога маьре хьаяь еза хьо, аьлча, я РасулаллахӀ, хьога маьре дӀаяьр-м ираз дар, аьнна, аьлар цо. ХӀаьта а хьона дезаргдоацаш кхо хӀама доал сох. Фу хӀамаш да уж, аьнначул тӀехьагӀа, дукха дезал болаш я со, хӀай Даьла Элча, йоккха а я со, чӀоагӀа энгарал лоалаш яц со, аьнна, аьлар цо. Хьа энгарашца тарлургьяц со, тара ца елар кхер со. Цига Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьаенна ха яьнна со а ва, хӀай Умму Салама, аьнна, аьлар цо. Хьа дезал соца хургба, аьнна, аьлар цо. Хьа дезал са дезалца хургба, хӀай Умму Салама. Аз хьа энгарал-м аз Даьлага дуӀа даь дӀадоаккхаргда хьона, аьнна, аьлар цо. Из Умму Салама йоалаяьй цо. Цул тӀехьагӀа Зайнаб бинту Жахьш яхаш хиннай, Даьла Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даь-йиший йоӀ йолаш хиннай Зайнаба, из йоалаяьй цо ший тхьовра воӀ хинна, воӀ ваьлла цхьан хиннав ма аьларий вай, Зайд ибн Хьариса. Цо йоалаяь хиннай из. Цул тӀехьагӀа цу Зайда из йитачул тӀехьагӀа тӀаккха хьайоалаяьй из Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна. ДӀа джахӀилият заманга, дин далехьа Ӏарбашта юкъе лаьтта долаш дола Ӏадат дохаде аьнна Дала хьайоалаяьй цунна. Даьла ше ва цу маьхана цу Зайнаба да эттар. Да этта йита яц Зайнаб, Даьла да этта йита я из. ХӀана аьлча Дала йоах Къуръан чу: «فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها», йоах Дала. Зайда цу Зайнабацара ший гӀулакх чакхдаьккхача хана, ший хьашт цо чакхдаьккхача хана, оаха хьога маьре дӀаяйтар из, йоах. Кхы саг из мах бе безаш хиннавац Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Дала мах баь хьайийтай цунга. Цудухьа Зайнаба оалаш хиннад, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, исташка, ший энгарашка оалаш хиннад цо: шоагӀара хӀара яр ший-ший дас маьре хьайийта ма йий, со Веза хинна волча Дала да этта маьре яйта я, аьнна, оалаш хиннад Зайнаба, Даьла раьза хилва цунна. ДжахӀилият заманга, дин далехьа лаьтта Ӏадат дохаде аьнна цар хиннад, воӀ ваь лаьца волаш волча сага йоӀ, воӀ ваь лаьца волаш волча сага сесаг маьре йоалае йиш йолаш яц. Цо из йитачул тӀехьагӀа цун маьр-дас йоалае йиш йолаш яц. ТӀаккха цига Дала Къуръан аяташ доссадаь, из воӀ ваь лацар яхаш долаш дола хӀама дӀа а доаккхаш. Из харц хӀама дӀадоаккхаш, амма дакъа деций? Ший даь, бокъонца волаш вола ший даь хила веза воӀ, аьнна, аьннад Дала Къуръан чу. «ادعوهم إلى آبائهم», йоах Дала, шоай даьшта дӀабехкаш. Шоай дай цӀераш яха цар. Цу хана денз царна Зайдах, Зайд ибн Мухьаммад оалаш ма хиннадий хӀанзалца. Цун когаметта Зайд ибн Хьариса аьнна оалаш хиннад цо. ТӀаккха хӀанзалца Зайд ибн Мухьаммад оалаш, Мухьаммада воӀ Зайд оалаш хьавенача Зайда чӀоагӀа эшам ма бий из. ХӀана аьлча, хӀанзалца Мухьаммад пайхамара воӀ яха волаш вола Зайд, хӀанзчул тӀехьагӀа Хьарисата воӀ Зайд ада ма дий. ТӀаккха пайхамара воӀ хилар яха дӀа ма доалий, Дала цун когаметта дика даьд цунна. Фу дика даьд цунна? Дала Къуръан чу хьаяздаьд цун цӀи. «فلما قضى منها زيد وطرا», аьнна, Дала Зайда цӀи Къуръан чу хьоахаяьй, къемат ди даллалца бусалба наха ешаргйолаш, бусалба наха цу Къуръан чу ешаргйолаш. Цхьанне сахьабийчун цӀи, Абу Бакра, Даьла раьза хилва, Абу Бакра тӀехьа цӀи хьоахаяь яц Дала Къуръан чу цу Зайда цӀи мара. ТӀаккха иштта из Ӏадат дохаде аьнна йоалаяьй цунга из Дала. Ӏабдул-Мажид, хьа дешаш со юкъе эхкхи, из Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, истий бувцаш сайцадий вай, тӀехьа тӀа йола программа дӀахо дӀахьоргболаш из болх, вайна яла хай чакхъялар бахьан долаш сацаш бакъ хет сона, къахетам болаш Дала тахан хьавар цу тайпара Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, вахара никъ белгалбалара АллахӀ раьза хилва хьона, Дала тхона хьавар эшам волва хьона. Хьамсара хьежархой, аз юха кердадоаккхаргда, тахан вай студе хьоашалгӀа венар МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Къахетам болаш Дала Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вовза, цун вахара наькъаш довза Дала имана совгӀа доахалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله. محمد.